Алексей Николаевич, эһиги бу 2015 сыллааха 2015 сыллааха диэбиккит. Начинающий фермер диэн программанан ылсан хаһаайыстыбаҕытын тэринэргитигэр туохтан саҕалаабыккытый? Төһө сүһүлээх этигитий? Мин бастаан хаҕылыырбан ата КПК 13 сыллаахха регистрацияламмытым. Онтон 14 сыллаахха кыттыбытым. Уонна кыайан отон конкурсу ааспакка ылбатаҕым. Онтон иккис сылыган төбөбүн арыйа элбэтэн. Онтон таха сүһүлээх сылгы иҥин диэн хуоҕа тоттолорго. Начинается фирма курсуан кыттан отто 15 сыла халбытым. Ото көмө бөҕө бу дигинен бастакы атахха турууга элбэҕи көмөлөстөҕө. Ол кэнниттэн 5 сыл ааста. Программа 5 сыл үлэлиир. Билигин туох ситиһиилээххиний? Төһө элбэх хаһаайыстыбаҥ төһө улаатта? Сыалгын-соруккун ситтиҥ дуо? Сыалбын-сорукпун ситэн ба. Туох бастаан отон бизнес-план быһыытынан биэһин төбөҕө тиэрдиэхтээхпин диэн. Ону хас сыллаахха эбитэ буолла уон эттэҕэ дуу, уже биэһин тахха төбөлөнө сылдьыбытым. Оттон быйыл 33 төбөнү кыстаттым. Уонна оттон билигин сылгыттан олох тэйиччитим да биир үлэ сылгылаахпыт. Ити самай главное оттон бу фермердэргэ маһыныахпан техника бар буоллаҕына сир-уот велорустрахтар ылбытым. Ол туохпутуна мөлүйүөн үс сүүһү, икки сүүһү бэйэм угаммын балтараа мөлүйүөн харчыны начинающайга. Эдэр дьоннор ылсыахтарын оччо сайдыы барыт. Оннук ээ.